Кэһэн. Бу туох диэн этиэм этэ, айылҕа били саас утуйбут уутуттан уһуктан баран, ол кэнниттэн бу сир уонна айылҕа хайыыр, бу үөһэттэн кэлэр ый уонна күн күүһүн иҥэринэллэр бээлэрэ бастаан сөп. Онтон дьэ кинилэр бу моонньоҕун иһитэрин хаҕана бу сиик билигин күүскэ түһэр дии. Ол кэмҥэ туох буолар? Бу балаҕан ыйын ортотугар да диэххэ сөп, туох мунньуммут күүһүн барытын хамсыыр хармайдарыгар биэрэр кэмэ кэлэр. Ити отун маһы даҕаны биликэтээн көрдөххүтүнэ билигин туох барыта арыынан-сыанан бүрүллүбүт курдук буолар дии. Эфирнай арыы олох кутулла турар буолар. Дьэ ол Бу моонньоҕон ситэр кэмигэр, ситэр кэмигэр айылҕа тугун мунньуммут күүһүн бэрсэр, биэрэр кэмэ кэлэр. Ол ону мүччү тутуман диэммин этиэм этэ. Ону хаһан биэрэри үчүгэйдик биэрэри диэтэххэ ити сарсыарда эрдэ күн таккыан эрэ иннинэ сиик көтөр дии, ол кэмҥэ биэрэр. Ити түөрт, биэс саҕана сарсыарда. Ону Били үһүрэҕэлдьии олорбоккоҕут киһи билигин барыта эрдэ турар буолла дии. Сарсыарда туран эрдэ хаамаллар, 5 чааска уже дьоннор сүүрэ игин сылдьар буолаллар сиик көтөрүгэр. Ол онно сүрэҕэлдьии олорбокко кытаатаҥҥыт таххаҥҥыт күөх хонууга күөлэһийин, хаамын, сиигинэн тыынын. Уонна кэтээн көрөрүн эрэ ол оннук гыныаххыт кыһын ыалдьыаххыт суоҕа. Дьоннор туох дии саныыллар, бу доруобуйа диэн били битим били аскын үчүгэйдик көрүннэххинэ, барыта правильно аһаатахпына, битимиин истэхпинэ, онну маннык инник эрэ хайыыллар. Онтон дьиҥинэн киһи доруобуйата олоччу тутуллар бу айылҕа циклларыттан булла дии. Айылҕа ылар кэмнээх уонна биэрэр кэмнээх. Ону Бу аҕыйах үс нэдиэлэ курдук биэрэр кэмигэр ону мүччү туппакка туһанан хааларын уонна отто кыаллар буоллаҕына оҕолоргутун эмиэ таһараҥҥыт оннук хаам били сииккэ сыты хаамтарын көрөөрүн эрэ уонна кыһыны олох олоччу ыалдьыбакка ааһыаххыт. Ону мин били бастаан оннук инньэ кэпсээбиппэр элбэх баай киһи туох диэбитэ. Биһиги оҕо сырыттахпытына ити эбээлэрбит, эһээлэрбит били аһылыкка балаҕаҥҥа олорор буоллахтара дии. Ол онно туруораннар маннык сииккэ дүлбэ хаамтараллар этэ күөл тула диэн кэпсээбиттэрэ. Ол, ол иһин дьэ доруобайдык бачааҥҥа да тыыннаах кэллибит диэннэр өйдөөбүттэрэ. Били оччолорго кинилэр кыра ыйын буоланнар үчүгэйдик өйдөөбөт буоллахтара дии. Ол били дьиҥинэн оннук үгэс баар эбит, только умнуллан хаалбыт. Ону мин бу били хой баһаттан ыламмын ханна эрэ кинигэ аахпыппын кэпсээбиппин. Мин бэйэм наһаа ыалдьар этим. Ону миигин оннук били Чурапчыга олордохпуна моонньоҕун кэмигэр оннук туруораннар сарсыарда үс чааска туруорааччылар уонна Москванан туохха ыытааччылар сиргэ. Ол онно Төгүргэстээх диэн үрэх баар, ити Кытаанах уонна мин дэриэбинэм икки ардытыгар. Ол онно таххаммын дөлбү сииккэ хаамаччыбын. Ону кырдьык доруобуйам олох лаппа тупсубута. Температураларым да ааспыта. Тыл бэккэ туһаммытым. Ону айылҕаны кытта ситимнэһэргэ ити хаамай тоҕоостоох кэм диэн этиэм этэ. Ону туһанын. Сиик ити сиик көтөрүгэр ити айыл сир таһаарар энергията күн такы иннинэ көтөр дии сиик. Сиик били күн таҕыста даҕаны барыта умайан көтө аалар дии. Ону күн такы иннинэ ити сиик маннык энергияны таһаарбытын итинник дөлбү тыынаҥҥыт иҥэринэн хаалыаххытын наада. Ону өйдөөн көрөргүт буолуо, бу сүөһүлэр, сылгылар уойар кэмнэрин. Кинилэр били октябрьга иһин уойбаттар дии. Бу моонньоҕон кэмиттэн саҕалаан дьэ били түүлэрэ тупсан саал таптайаллар дии. Арыы сыа бөҕөтө буолаллар. Сыалара араҥастыйар, үүттэрэ хойдор, үүттэрэ барыта сүөгэй буолар. Ону тоҕо оннук буолар диэтэххэ ити ити кэмҥэ айылҕа хамсыыр харамайдарыгар элбэх тугу биэрэр энергияны нэҥири ото бэйэми айылҕа оҕолоро буоламмыт ол онно туһаныахтаахпыт. Ону киһи доруобуйата бу дьиҥинэн киһи доруобуйата бу биһиги айылҕаны кытта иллэһэн сөпкө дьаһанан кини сокуонун тутуһан олорорбут эбитэ буоллар дии олох ыалдьыахпыт суох этэ. Биһи сыыһа олорор буоламмыт наһаа ыалдьар буоллахпыт дии.